Hallelujah. Caan ṭha, caan sunglawi a kan pe i damnak a kan pe i a bia an thiang ah a bia ngai kho dingin le amah thangṭhat kho dingin caan sunglawi a kan ontu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Tuzaan ah thawngṭha nannih he i ruahṭi ding i kai thimmi cu Luka thawngṭha dal hnih caang 14 kan relṭi hna lai kha. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh tiah an ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan caan hi a sunglawi tuk. A hlei in a sunglawi khunmi cu thla vialte hi a sunglawi dih ko. A sunglawi dih ko sina belte zumtu hna kan nunnak ah a van sunlawi khunnak cu kan khambawi Messiah a chuah thla si caah khin si. Hallelujah. Zia December ni 25 thengte he ma a chuah thla van i ti van i hal ciammam cun chim ding khi a tam tuk. Sina belte a zeiti si poah ah Khrihfa mi hna nih ni 25 December thla ti i kan donmi te a si caah khan kan thinlung ah khan ai hliphlau dan zong hi a phun ai dang. A hlei in mei pawl hna hi ti ko a color tete hi an van kan ṭamh piak mi hna van hmuh hrimhrim ah khin thinlung bak hi ai hliphlau cang. Khuaruahhar a si. I cutluk in hliphlau nun, cutluk i zumtu hna, a hlei in Khrihfa mi hna kan nunnak ah kan sunlawih mi thla te ah atu bantukin Pathian kan thangṭhat khawh lawng si loin amah a dawtnak a biathli i hrawm kho ding dirhmun i nihin ni tiang kan nun kan dam rih mi hna hi khuaruahhar a si. Bawipa a ṭha tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah kan nunnak ah um ngaingaimi thawngṭha dang kha kar i tim len na tein ah zeiti si paoh a thla ka cam lengmang tikah mi thawngṭha te hi kan nunnak ah a ka suk bik ve mi te a si ko caah hin tuzan ah hi tu hi thim ko ning tiah ka van ti mi si le hi thawngṭha te hi ka van i thim mi a si. Israel ram ah kan kal le hi kan sia thleng cu Israel ram ah kal le anih kha a fit ngai i a caan i a zalo thlahmi te live thlahmi pawl kha ka van ka van zoh lawng kha si loin a hong tlun i report a van in pekmi hna zong kha ka rak zoh le ziah mi vai ah cun siang an rak an rak kainak lawng si lo khan tampi a rak leh la timi kha ai fiang i an kalnak hmun le kan kalnak hmun le kan va tongmi le tong lomi cu ai dan le dan lo cu ka thei lo. Vai te khan nan hei tong ve maw? Jesuh Khrih a chuahnak a thing te khan nan tong ve maw? Nan tong lo. Kan tei, kan tei. Le mah kha kha van in piah hna kha ka duh na ten kai kan ti lo le zeiti awk a ṭha lo. Bawipa nih caan ṭhan kan on ṭhan te la i vai ah Israel ah khan kan rak kal kum 2000 le kum 14 lio ah khan kan rak kal, 2014 ah khan kan rak kal i kan rak kal lio hrawng hi vei lio si a nuam saling te hei ti ko usih law, November thla kha rak si. November thla kha rak si le November thla rak si tikah khan an ki a kik zong a kik tuk lo, a lum zong a lum tuk lo, a ni khua zong a rak zat saling te si. Cu lawng si lo in zei hlah sunglawi khun ti cun Christmas he ai neih caah khan vai ah cun zalo an rak tuah khi Christmas decoration pawl kha an rak tuah ve he khan music an rak tum le an rak khi an rak on ve. A ngaingai te cun Muslim ram bak a si na tein Christmas cu an rak tuah ve hna cu tourist ca maw in an ṭamh thei ve la, tourist ca maw hla hna khan kan sak piak le he ti khan tawtawrawt hna kha an tum thei ve bak hla cu he cun kan vai tong. Kan vai tong i a ziam hi Muslim rampi si natin Palestine ram ah khan a um cu ti Bethlehem khua te kha makha khan ah sunglawi tuk in pei mi hi hi an rak tuah hi an rak don ve hi te ti la kan ti le kan mah zong kan vai lawm ngai i kan va kal i Bethlehem cawrawl einak kuang a chuahnak te kha me hi hi zawn hi a si ti si. Me hi hi a kuang a si ti si le an mah nih khan an tuan bia khan pakhat hnu pakhat khan ti khan ai chang lengmang i ṭha te an rak kilven mi a si caah khan a si ti ah khan kan hei ti ve ko. I khuaruahhar ngai a simi cu cuka i kan va luh tikah khan hiti i veipi khin innka kaupi in va luh khi a si lo, inn chung hiti kan van luhnak cu kan lut ko, hawi luhpi cio khin kan luh le asina belte in amah a cawrawl einak kuang zawn te kha naute an thlimnak kuang ti si cu aw kha kuang chung te kan va luh lai bak ah khan cun hiti bak khin kan kun ciammam e a kua khi hika kua tluk hrawnghrang sala mirang pawl a ngan mi hna le bang cu a tol bak ti bak an tol ko hiti a khiti kun bu i lu kha an nih le bang cu an san ti khan an tuah mi kha niam pa te khan cun a hlei le khiti nawn khan a van ngerh ti khan a tol bak an pe an tol ko hiti a cheu pawl cu a chuk bling bak hin kan mah le a let i ai let mi bantuk khi. A let nan pe nan leh te ko lai cheu pawl cu ti zong hi kan hei ti le capo zong cun kan hei seih pah hna. Makha kal ah khan hiti i dir thlung te i dir khawh si lo. A ho paoh kha a niam taktak an an kuah le kun dih bak khan khaka chung a inn chungpi kan va luh lai khan cun kan va kun. Le cu nih zei ruangah thla ma ti hin an tuah timi kha sullam um hoi. Zei ruangah ti si ahcun Jesuh Khrih cu toidornak hi a san biknak hmun a niam biknak hmun toidornak hi vawlei a rak chuah caah hin amah biak le khaka a umnak caw rawl einak kuang va tonghnak ah khan kun bu in si ka lo maw dir pathlung in a ngah lo kun bu taktak in kha chung kha kan lut la timi tahchunhnak hmelchunhnak khan khatluk khan niam khan an kan luhternak kha si. Kan va lut i kan va kal i atu hi ti bantuk phun te khin a zalo te kha zalo te kha an van i hika bantuk ten a fa te khin an van zalo an van on mi te khi a um. Ma cu ka cun a chung ah khin arfi bantuk kha an tuah le ma cu arfi bantuk khan a chung kha khi ketaya kha a pawng cu an thlet dih ngawt a nak mi khan an tuam i ti khiti va kal i va tongh lengmang si. Minute a seh kan a minute zong khi a ngah lo, a seh kan bak si. Minute pakhat zong khi sala lo tihin kan van tong le ai tan si mi kan tam tuk. Nan mah he nan van than kan ti le tangka tu cu kan pe lo, a chong khu cun kan lut lo. Tangka a pe mi pawl kha a hmai le khan nan rak luhter lengmang hna la hngak lo khan kha ruang khan kan rak hngak tuk rua. Voi dang ah cun nazi panga hna kha a kuang te hi tete va tong ah khan nazi panga hna an rau an ti. Kan nih kha nazi pahnih pathum deng kan i ṭan si le cu hmanh ah cun a tuan cem pawl nan si an kan ti. Nan van ṭha ti bak hi si sau taktak kha kan vai ṭan si ve. Ma cu cu zei thla kan vai ṭan si ti si ahcun kha caw rawl einak kuang hi tete tong bak kha si. I cu arfi lak cun an kulh le ma kha kha hi ten kan van tong le cikhat makhan kalu kalu atila ṭhawl pakhan an kan ṭhawl hoi an hu pawl khan i ting ve ti lo cu mu. Makhan kan kal cuticun kan um i cuka zawn te cu kan va tong. Cu kan va tong i thinlung i rian a ṭuan dan khi ai dang tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A liam cia kum thong hnih pi a rak cangmi kha si ko lo maw cu? Aw atu Bible i kan van rel lengmang mi kha a mun le a taktak in hi tete kan va tong tikah hin Bawipa a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak, khuaruahhar in kan nunnak ai langh dan ai hmual kha ai dang tuk. Zei ruangah a ca kan van rel lawng salo a umnak hmun taktak, a sinak a cannak hmun taktak kan va dir tik, kan va lamh tikah khan e Bible i kan rel lengmang mi hi phuahcop bia si lo. Hallelujah. Phuahcop bia si lo, a tak a si ko. Cu ruangah pei zum lo tu rampi hmanh khi va um hmanh seh law, a Muslim rampi hmanh khi va um hna seh, va um hmanh seh law, Pathian nih hin mu nihin ni tiang kan zumhnak ai awṭawm lonak ding ca Bawipa nih sunparnak co ko seh. Awṭawmnak pakhat hmanh um lonak ding ca a mi le a fa hna hi zei kan ti la, a mi le a fa hna hi a rak i hman hna le a rak i chiah ve hna le a kengkawitu ding ah hin nihin ni tiang zoh awk a um hi aw. Vai ah cun ti cawh lo bak yi ma yo hei ti ko a si. A tuan bia a sining kha a chan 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 in zohkhenhmi le kilvenmi ma cu bak cu va tongh tikah hin thinlung hi ai dang taktak a si. Cuka hmun ah cun kan kal i ma cu khawh lawng ma cu khawh cun a kan um kan kalnak tete kha a van i dan caah khan mu ma cu khawh cun zeitin hlah an kan ti ti si ahcun kha cu ti si ahcun atu cu tukhal pawl hna an umnak vanmi nih tukhal hna an lennak ah cun kan kal la ti si kha cun sia thlang ti cun kal cang rua dah ka ti. Mah tukhal an an vanmi an rak i laknak kha tukhal pawl sin i hla an rak saknak mu atu i kan van relmi Bible cacang te an rak chimnak hmun ah khan kan va kal. Kan va kal i bia an ngan nawnpi khi an sak le cuka cun an i tonnak hmun ti hin hla an sak an ti hi vei pawl cu an hmanthlak pawl cu an hei suai len hmate mu mah pawl kha rak um ma cuka cun kan va zoh, kan va kal i cu cuka hmun cun kan va kal khi a hlan i tu khal pawl an um dan tete kha khakhate khi zei kan ti la, a pungsan phungsan in an van langhtermi inn tete khi a um. Ma cu kho cun a hrawnghrang tete hiti hrawnghrang tete do an rak i cu hiti hrawnghrang tete hi ka hmun hi an rak it le an tu pawl ti khin an rak chiah hna le hei ti bantuk mu tu tu innka innka pakhat ah hin minung pakhat hi a rak i khang ti si tucong pawl kong an rak i khang i a dang pawl hi khua he ai neihnak an um si si ahcun khua chungah khan an va lut ti si. Kha khan minung pakhat an chiah hna an ti. Minung pakhat an chiah hna le cu minung pakhat nih cun innka ah khan a rak i khang. Kha minung pakhat tu a congmi kha innka khan ai khang le mifir demia zei kan ti la, mi ṭhalo misual he an i ton a si ahcun amah nih khan a nunnak kha a pek hmasat. Amah kha an thah ta hmasat lo le harnak an pek ta hmasat lo ahcun tu pawl umnak inn kha a pha kho lo. Tu pawl an chiahnak hmunhma kha tu pawl va lak khawh a si lo. Hei ti bantuk tete pawl kha a tuanbia tiang hin an kan chimh dih. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cu cu lio te ah kan khi an kan chimhmi lawng a si lo kan va tlung ciammam le cu kan tlunnak ah cun tukhal pawl an sining kha fiang deuh in khi zei kan ti la zei thla an sining zeitin thla an rak sining si timi kha fiang deuh khin study khi ka van tuah. Zeicah ti si cun kan kalnak hin hika hi ramcar pawl tukhal pawl kha kha lio chan i tukhal pawl bantuk khan atu chan zong hin tukhal pawl kha an rak um. An sining cu tlawmpal tein an i hruk aih ning cu ai dang na tein tu an khalh dan le an hmun an i ṭhial dan kha ai khat ti si. Ai khat i khakha te pawl an van kan chimh khan ah ziah ma cu cu atu chan pi tiang tukhal pawl hi zei kha an tuanbia si rereng timi kha ka tlun khan e tiah khan ca an ṭial mi pawl mu kha pawl kha ka rel i mah Israel i kan kal lio ah cun zeidah a si ti si tukhal pawl cu hiti zoh ah khan hram khi a um lo ramcar pi khi si ko. Ramcar pi si le ziam hi tukhal pawl an ti ramcar an ram hi a car dih ṭung atu lio hi ti si le atu lio te hram an keuh lo lio caan te si ti si. Tlawmpal ah hram an van keuh la le makha kha ruangah khan tukhal pawl hi ti umhmun reprai an rak ngei lo. Umhmun reprai inn le lo reprai timi kha rak ngeih kha si lo. Atu an hi kan an tu he khan ram kha ram kha an ṭam ram kha tu ram te an ṭamter hna le an dih bak khan an umnak ti hmun pawng ram a umnak khan an kal ṭhan, an vai ṭhial ṭhan. An ṭam le an inn ka dang hmun an vai ṭhial ṭhan. An ṭam le an inn ka dang hmun an ṭhial ṭhan. Khata khan inn ṭha zong khi sa lo khin thlam bantuk khin puan khi an hei zar sawsawh le cuti bantuk cun an rak sak hna. Le kha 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 Israel kan kar dawh kha chan tiang bak hi tukhal pawl cu cuticun an rak um cu. Le ka tlun in ka rel i tukhal pawl kong he pehtlai in tawite ka van chim ta lai i macu i kan van hmuh ka van hmuh khawhmi cu zei hla si ti si ahcun hiti ka van chim pa zong hin nan thinlung mitthlam ah van um seh ti ka duhmi cu David nun te zong kha na thinlung chungah khin na thinlung mitthlam ah khin siangpahrang David nun zong kha na mitthlam hin van suai chih law. Siangpahrang David zong kha tukhal a si cu, tukhal mu. I kha tukhal pawl hna kha matut zeitin thla an si ti si ahcun atu ka chim na cha khan khua pawng he an vai neihnak hmun ah khan minung pakhat lawng hi cuticun an rak conghter hna le a dang pawl kha khuachung ah an rak lut. Khuachung ah an lut le cu khuachung an luh zong ahcun tirawl ei ah khan an rak kal ti si. Tirawl ei ah khan an kal le kha tirawl ei bak ah khan hawi lak i atu bantuk cun restaurant ah an va ṭhu ve. Zei ruangah khatta khan ram khi hmun kip ka kip ram lak i an vai ṭhial lengmang tikah khan ti zong ngei kho ṭhai ṭhi ṭha lo, angki thlen awk zong ngei ngei ṭhi ṭha lo, bawngbi zong ngei lo, sam hriat sam zong an i hriat lo kha. Dr. Sasa nih a rak chimnak khual a tlawnnak a chim kha nan thei ti dek maw? Ka sam hi hrik a khat ti ma kha. Sam hrik lawng te a khat le ka angki tiang rak ti kha mu. Kha bantuk kha an rak si ve lai cu. Rak i hriahnak sasai zong um lo, nilin lakah, ruahsur lakah, thlihran lakah, cuti ning bak cun tukhar pawl kha an rak um ti si. Na khan an kal le khua he din einak a ṭhatnak hmun, tirawl a ṭhatnak hmun khuaṭha pawng i an va phak a si si ahcun cuka khua ahcun tirawl ei ah an rak lut tawn ti si. Cu tirawl ei i an va luhnak ah cun zeidah a cang ti si ahcun tirawl ei ah khan an ṭhu le cabuai ah khan khan hna pawng an tukhal pawng an ṭhu si ahcun an i ṭhial dih. Tukhal pawl an rak luh khan ai an rim a nam ti bak kha si. An i nuam theng lem lo le kha tukhal pawl rawl ei ding sin khi ka a sir lei te khan an ṭhutter hna ti si. Cucun an rak rat zong hin a cheu pawl rawl dawr lamang a a cheu pawl dawr hei te ko si la maw ti rawl an ei na. Cun ha lebang ahcun tukhal pawl hi an rak luhset hna lo ti si cun nan nam ti khi si. Nan thurhnawm tuk nan nam tuk ti si. Zei ruangah angki hmanh ṭhi ṭhan thlen awk an nei lo cu. Bawmi hmanh ṭhi ṭhan thlen awk an nei lo. Kholhnak ti hmanh ṭhi ṭhan rak um lo nak ramcar lak i an rak kalnak hramno lak i ti lak zongah a vai hlatnak hmun khati a va vakmi pawl tham cu atu ka chim na cha khan an sam zong an hrik lawng te lan angki hong zong va vak len hna seh la theih lo kha dirhmun i a rak dirmi khan si. Cu caan timi cu nan nam ti kha si le a cheu le bang ah cun hmun cheu le bang cun inn chung zongah raw einak nawl ngei loin a leng ah pokhlet hram ai ti ko si la lai holh cun pokhlet hram nak hin restaurant cio cio mah tangka he i pek cio cio hmanh ah khin ṭhutnak nawl rak lei un a kam ah rak ṭhutter mi hna tukhal an rak si ti si. Ai phah khawh ning khi mu tuak hmanh u. Cu lawng a si maw si hlah, tukhal pawl hi zei bantuk minung dah an si ti si si ahcun an innchungkhur khar ah san a tlai lo bikmi a ṭhahnem lo bik mi kanmah chung khurkhar cun khi vai a ti ferfer bik mi te ko si mu a ti ferfer bik mi kha dakaw chung khurkhar ah san a tlai lo cem hihi cu san a tlai lo tuk le zeihmanh fial awk a ṭha lo le tu tal va khal seh ti khi si inn chung khurkhar unau rual lakah san a tlai lo bik mi kha tu an rak khalhter hna kha pawl kha an rak si David siangpahrang zong kha kha dirhmun ah rak dir ve mi a si Cu tluk cun leng i rak chuahmi pawl cu zeidah a cang ti si ahcun mikhamtu Messiah a rak chuah zan ahcun zeidah a cang ti si ahcun ka van chimmi tlang ahcun vanmi pawl cu an van i langh ciammam le tawtarawt an tum van ti ko usih van hlan sa ciammam le cikhat an van i langh ahcun an ṭih ṭheo lai dah ti kha a fiang. Zei ruang ti si ahcun ṭih hlah u ti kha vanmi nih an ton hna bak khan an van chim hmasat cemmi hna a si. A cung te khan ka van rel ṭhan ta lai mu. Dal hnih cang hranak zawn ah khan vancungmi nih cun an thawh hna i nan thinphang hlah u tiah a ti. Hallelujah. Nan thinphang hlah u. Zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Hallelujah. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu kha a chuak cang. Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchia te pakhat kha puan in an zual i caw rawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai ti an ti a ti. Hleithumnak cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancung mi sinah khan an rung lang i Pathian kha hlan an thangṭhat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh. Cun a dawtmi umnak vulei ah hin remnak um ko seh ti an ti ee. Cu le cangka te cun an i lawm tuk le Bethlehem khua chungah an kal colh. An umnak hi ai hlat tlang cungah khin an um. Tlang cungah khin um le cu tlang cungah cun Bethlehem khua chung cu khi ti a chuk zoh khin kan hei zoh. A chuk zoh hin kan hei zoh an inn tete in hai khi kan hei zoh kan hei hmuh dih cu tlang khin an um le cu tlang cun a rianrannak in kan hei ti ko lai cu mu an i nuam tuk lunglawmhnak in an khat le tukhal an sining le mipi nih an rem lo ning hna le khuami nih an rem lo mi hna an duh lo mi hna le hlawtmi an si zong kha an i tuak ti lo Bawipa nih sunparnak co ko seh vanmi hna an sin i an van i lakmak i an tuahmi cu mi khamhtu biak ah khan an kal colh e ti Bawipa nih sunparnak co ko seh an va kal le dawkaw khamhtu Messiah cu an va biak cu khatlei ka chim cu naute Jesuh Khrih a hmu hmasat cemmi a tukhal pawl kha an i tel ve Bawipa nih sunparnak co ko seh Cucu cu ka nunnak a pakhatnak a ra ngaimi cu zeidah a si ti cu cun tuzan zan ah thazaang pek kan duhmi hna cu tukhal hna zong hi mu bupi chungin leng ah rak chuahmi si hmanh hna sehlaw bupi chungin chungkhur khar zong in santlai lo bik le hlawtmi ti rak si hmanh hna sehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih vulei a rat ni taktak ah cun tukhal hna zong mi lak i ai tlum lo le rak hlonhmi hna zong kha Khrih ah cun an i tlum dih ti kha si hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh Bawipa hin kan i tlum dih tinak kha si Bawipa nih hlawtmi vialte zong kha a van kuih dih hna Bawipa nih annih cu tiah chungkhur kha nih zei rel lo i ummi vialte zong kha vulei i a rak rat ni ahcun Bawipa nih a sunlawih bikmi hna le van mithiang nih hla an sak hnawhmi hna le Khrih naute Jesuh Khrih a tong hmasat cemmi nun ah Bawipa nih a hruai ko hna. Cucu cu tuzan ah ka nunnak ah um ngaingai. Ka nunnak a um ngaingai. Tuzan caan ah hin mu caan tampi cun kan ruah caan a um lai cu. A caan ah cun biakinn ha kan van phanh deuh tik hin a ṭha bik le khi zei kan ti la a piangthar bikmi le a ṭhawng bikmi hna khi kan lawh caan khi tampi a um. Sina belte ka ruah tawnmi cu biakinn i kan rak phanh hi Pathian kan herh khun ruang a si ti hi ka nunnak a rak ra ṭhan. Hallelujah. Biakinn i kan rak phun kan rak phanh khunnak zong hi bawmtu kan herh ti kan khi kan i hngalh khun ruang zongah a si ko hnga lo maw? Kei cu ka thil a rit hi. Kei cu ka nun re a thei cang hi. Kei cu hlawtmi ka si cang hi. Kei cu kaltakmi ka si cang hi. Aw khuazei ka tal ah thla ka nun thilrit ka ṭhumh hnga. Khuazei ka tal ah thla hnangamnak ka hmuh hnga. Khuazei ka tal ah thla daihnak ka hmuh hnga. Khoika hmun ah thla lawmhnak ka hmuh hnga tin Pathian biakinn ah a phami kan si ko lo maw ti hi ka nunnak hin a rak ra tawn. Cucaah cun tu zan zan ah thazaang pe ka van in duhmi hna cu zeidah a si ti si cun tu zan zan ah ka chimmi lak i na van i tel sual a si si ahcun tu zan caan hi a hlei in cu chuah ni camtuak zan thla a si caah hin na nunnak ah na thilrit chawngtu dingin hallelujah zei bantuk dirhmun na dir zongah an hlaw lotu an hmu peng ko tu an thei peng ko tu bawi kan ngei ti hi a si. Hallelujah. Na ca ka caah pom dingin na ca nangmah keimah cawisang ve dingin a thluachuah hrawmh ve dingin a lianngan a sunparnak hrawmh ve dingin kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei ah a rak ra cang ee. A rak chuak cang ee. Atu chun kan hman cuahmah mi kan phak lai mi ni thla kan hei kal cuahmah mi hi cu remind pakhat a kan petu khi a si ee ti khi tuzan caan ah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan caan ah na chungkhur khar a rak i tel kho lomi ah na hawikom ai tel kho lomi ah cu nun cu a nei ve mi an um men lai. Sina belte an tukhal hna nih an theihmi cu mu ee an ti an nunnak tukhal hna kong kan rel tik hin anmah ca lawngah kha thawngṭha kha a rak si lo ee. Midang zong khi a va hrawmhtu thawngṭha an rak si ee. Hallelujah. Cucu kong cu chim ahcun Bawipa nih caan dang tu kan pe sehlaw a herh si ahcun kha kong zong chim ṭhan te la. Anmah sin an i lang hi anmah ca lawng a si lo. Anmah ca hlawknak lawng a si lo. An hmuh ve bak, an va theih ve bak. Cu thluachuah cu an co ve bak kha kha lawng kha za lo khan a thei ve rih lomi hna le a hngal ve rih lomi hna kha an va hrawmh chin ve hna. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun pei tu zan caan zongah na nun ka nunnak ah a biapit tuknak cu Bawipa nih a kan pekmi hnangamnak, Bawipa nih a kan pekmi daihnak, Bawipa nih zei bantuk dirhmun kan dir lio caan zongah kan dawt ka fa, hallelujah, ka sunparnak kan hrawmh ka fa, hallelujah, kan cawisan lai, mithmai ṭha kan pek na ca hrimhrim ah dawh vawlei ah hin a niam bikmi, hlawtnak bikmi, lengchuahmi na si zongah na sin ah dawh ka rak rat cu ka dawt ka fa ti khi si. Hallelujah. Cu nun cu nangmah le keimah kan co lawng a za lo, kan comi a co ve rih lomi hna caah kan nun hi thawngṭha si ding zong kha a si ve ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuaruahhar a si. Pathian dawtnak hi khuaruahhar a si. Kan nunnak i kan tuah kan tuak sekset ah hin cun mu kan ruah setset ah cun amah Bawipa hin i lawmh lo awk hi kan ṭha lo cu te. Tuzan caan ah hin mu hi hmun dirhmun i a kan cawisangtu hi ahodah a si? Thawngṭha hi rak um tuah hlah sehlaw, Jesuh Khrih a chuahnak thawngṭha hi rak um tuah hlah sehlaw, tuzan caan ah hi kan hnangam le lungdai tein kan ṭhu kho men la lo hi. Tuzan caan i kan tonmi Laitlang in siseh, cu hlan na bo ah khi hei tuak hmanh. Cu hlan in tuchun ni tiang, tuchun ni tiang na nun ri khi van tuak hmanh. Voi zeizah hme motor nai ṭaih deng? Si ko lo maw? Voi zeizah hme maw Pathian nangmah nih ka umpi hlah law hihi bak hi maw nun timi hi a si ko ti hi voi zeizah hi hme kan ton tawn. Bawipa nangmah hi rak um hlah law nihin ni ah hin ka fanu le ka fapa zong hi thinlung tling tein ka zohkhenh ko hnga lo, ka zohkhenh kho hna hnga mi maw timi hi na tuak caan hi tampi um ko lo maw? Van ruat tuah hmanh. Zei bantuk dirhmun le sining ah kan rak dir kha. Khatluk i kan lungre a theih lio caan ah, khatluk i kan kehkuai lio caan ah, kha bantuk in nun sivang le rathei i kan um lio caan ah, hawikom lak zong i hlawtmi kan rak si lio caan zong ah, innchungkhur khar lak zong i duh lo bikmi dirhmun in kanmah le kanmah kan rak i hmuh lio caan zong ah, hawikom lak zong ah mit au ngam loin pawngkam zongah kan rak um lio caan zongah, hi thawngṭha nih hin pei tuzan caan ah hi hmun ah hin aw hawi lakah hin mu an kan nihter le, hallelujah, ṭhawng ngai le ralṭha ngai in an kan kalter khawh a si cu. Cu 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 tuzan caan ah hin nangmah le keimah nunnak ah kan i chiah sawsawh ding a si ṭung lo ee. Nangmah le keimah nih hin kan i ṭhutpi sawsawh ding a si lo. A ra laimi caan cun matihin kan tuah hna la. Minung pakhat nih hawi pakhat pahnih tal bak kan van i sawmpi hna la. Biakinn ah chuahpi khawh kan i zuam hna lai. Tuzan caan ah minung pa zeizah dah Pathian biak a duh ko na tein, Bawipa thangṭhat a duh ko na tein, Bawipa hi i hawikom a duh ko na tein, motor ngeih lo ruangah, phurtu ngeih lo ruangah, latu ngeih lo ruangah, a ruang tampi ruangah, ningzah ruangah, i phuhrun ruangah hi hmun a pha kho lomi an um. Hi hmun a pha kho lomi an um. Cu thawngṭha hrawm ve ding cun dawh Bawipa nih tuzan caan zong hin hi hmun an kan phakter a si cu. Tukhal hna nih anmah te nan i ṭhut hnawhpi lo. An tuahmi cu an hawi va chimh ve kha si ko. Hallelujah. A chuak cang hi kan hngahmi Messiah kha ka mit bak in hme ka hmuh cu. Vanmi bupi nih pei oh vancung hin hlan sak cu Bawipa an thangṭhat cu ti. Hallelujah. Hallelujah. Pathian kan thangṭhat tikah hin aw kan nunnak ah luatnak a um cu. A pahnihnak van in hrawmmi te hna ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Genesis chung ta te kha a van i pehtlai lo ngaimi a lo ko nain zeitluk in dah Pathian kan rak thangṭhat tikah hin kan lak ah hin remnak a um le daihnak a um le hnangamnak a um le luatnak a um timi te kha a pahnihnak ah kan van zoh ta la. Cucu cu Genesis 29 dal 20 le dal 9 caang 30 le caang khat in a si lai. Bawipa nih Bawipa nih Leah cu dawt deuh dawt lo deuh a si kha a hmuh tikah anih tu kha fa ngeih khawhnak a pek i Rachel kha cu fa ngei loin a um ko. A pakhatnak kan van zoh lai. Leah cu fa a pawi i fapa a hrin, aa thawh i a ti. Bawipa nih ka harnak kha a ka hmuhpiak cang. Atu cu ka va nih a ka dawt deuh cang lai a ti. Cucaah a min ah Reuben a sak ti a ti. Zoh hmanh u, minung hi dawt kan hei duh ning hi. Dawt deuh kan hei duh ning hi. Dawt kan duh ruangah rak kan daw hna seh kan ti ruangah minung kan fanu nungak pa zeizah nunnak dah pa nih an hrawh cang hna. Pa zong minung pa zeizah dah ka daw deuh seh, ka hawi lakah hin i tlum tla deuh ning, ka daw deuh seh, ka duh deuh seh tiah minung pa zeizah thla kan fapa le hna nunnak a rawk cang. Nu le va karlak ah minung pa voi zeizah dah buaibainak a chuah. Ka pasal nih ka daw deuh seh, ka nupi nih ka daw deuh seh. Zoh hmanh u, minung le minung i dawtnak kan hal chung paoh le minung sinin cu dawtnak tling, diriamhnak nun na hlam chung paoh cu zeitik hmanh ah diriamhnak a um lo ti hi tuzan ah hngal hna usih. Hallelujah. Leah nih ai zuam. Atu cu ai lawm tuk cu a minung sinak in. E ka va Jacob hi aw fapa ka hrin piak cang le Rachel nak in a ka dawt deuh cang la ti a ruah cu. A ka dawt deuh cang la ti le a ka dawt deuh la minung sin in a ka dawt deuh la ti nun a hlam le cu min bak cu a fapa kha a ka dawt deuh cang lai a ti caah Reuben a sak ti a ti. A daw deuh hlei maw? A daw deuh hlei maw? Daw deuh nemmam hlah amah ning amah ning a dawt deuhnak pakhat hmanh um lo. Leah mitthli tla le ngaihchia na um ṭhiamṭhiam kha. A pahnihnak ah zeitindah a ti ṭhan ti si ahcun kan van zoh hmanh la. Fa a pawi ṭhan i a dang fapa a hrin ṭhan a ti. Fa a pawi ṭhan i a dang fapa a hrin ṭhan. Kei cu dawt lomi ka si kha Bawipa nih a theih caah hi fapa hi a ka pek ṭhan a ti i cucaah a min ah Simeon a sak e a ti. Simeon an min hoih le ai chuan kharmi hoih le an min a sakmi hna le an min a sak hnawhchanmi hna an tuanbia zoh khin ai dawh theng lem lo. Ai dawh theng lem lo. Cucaah cun mu minung nih hin ti keimah van i ti na cucu ka si ruangah khakha ka si ruangah hihi ka cang khakha ka cang ti Bawipa min i chal loin amah Pathian tu thangṭhatnak rak pe loin ngaihchiatnak le lungfah par i kan tuahsernak vialte hna hi a ngaingai te cun a theipar ai dawh lem lo hi. A theipar a chia zungzal, a theipar a thlum a thlum al lo. Asina belte in Bawipa thangṭhat bu le Bawipa ti amah hlorh bu in a chuakmi theitlai cu a thlum al zungzal. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan ngaihchiat lio zongah, oh kei cu cucu ka si, khakha ka si ti lio zongah amah Bawipa hi kan van hlam ṭhan lengmang le amah tu i kan i tharchuah tu hi a rak biapi tuk ee. Zeitindah a ti ṭhan ti ahcun ka van rel ṭhan rih hmanh lai mu a tangah khin. Fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan. Atu cu a ti ṭhan hoi cu. Atu cu fapa a ti pathum ka hrin piak cang caah ka va hi ka sinah fek deuh in a ti. Ka ka va hi ka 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 sinah fek deuh in aa ṭem cang lai a ti cu. Aa ṭem cang lai ti a ti caah a min cu Levi a sak ti a ti cu. Atu cu fapa pathum tiang bak a hrin cang. Rachel nih fapa a ngei rih lo. Ani cu fapa pathum tiang bak a hrin cang. Laimi hi fapa kan duh ngai ve le Judah miphun he kan i lo ngai tiah ka ti. Kan hawipa pakhat hi kan kan vei le a um le Fanu kha pahnih a neih cu atu cu fapa bak a si cang la ti le an van neih ṭhan le fanu a nei le ah zeitin ka ti la ka chim huam lo ti zeitin til ka chim huam lo anu hal ko ti la ah a cu rumro cu kan ti le atu cun ai an fanu niang bik cu ai i dawh ning hi a pumrua hi ṭhat hoi ning hi khuaruahhar bak hi si. Kan hawipa pakhat um hoi le fanu te cu du fapa te cu du tuk ko an nei lengmang an nei lengmang atu hi a panga a panga nak deuh ma si a paruk nak deuh ma si ka van ka van i fiang lo tu ka van rel va khau te va kan an min in ka rel ahcun na kan theih hoi sual la le a ṭha lo ka rel la lo. A panga nak ma si a paruk nak cutiang cu fanu bak hi a si le nai te khan an neih le fanu te an nei le zeitin na ti le kei cu fanu hring ci lawng ka si kan ti le fapa kan hei duh ve ning khi ti Judah mi ko kan lo. A ngai ngai te ti cun pa le hna ngai hmanh u, nu nih dawh kan in cawm deuh hna cu. Nu le pa taktak a zohkhenhtu hi nu dawh kan si cu si ko lo maw? Kanmah zong hi nu le pa kan nei cio cio lo, kan pa le cu iti hrawnghrang nan i za ve ko hi. Hei ka ti sawsawh mu, vai ah cun nan mit hna ku sual la tiah van ni pa u khei ti bia mu. Ha tuak hmanh u. Atu cu fapa pathum Israel mi caah cun fapa hi an sunglawi tuk cu mu, fanu an sunglawi lo. Pa an sunglawi tuk le dawh kha milurel zong ah biakam thar zong hin pa ti si cu pa ti lawng ti si le nu le ngakchia cun kan rel ti hoi lo le an i tal hoi lo le cu tluk cun fapa hi an sunglawi. Fapa a ngeimi nu cu van chim ah khin cun Judah tuanbia he ka rel huam ngai le an ṭialmi ṭukṭak te he ka rel pah lengmang le vei bak he an lo ve ko cu bawi. Atu lio i Muslim pawl nan hmuh hna cun nan theih la khi bak he an i khat. Atu lio Muslim dirhmun he khan an i khat ngaingai. Fapa an neih bak ahcun khi siangpahrang nu bantuk bak an i cawi ve cang. A nupi pakhat hna i fapa a van neih ve lo cun ani cu hlan lio chang bantukin a zeizong te tuahtu bak khi a si ve ko. An pasal le zong nih cuticun an zoh hna cu. Cu bantuk bak cu an rak si. Cu lio caan ah Leah nih kei cu Bawipa nih hin mithmai ṭha a ka pek ṭhan, a ka dawt hi fapa a pathumnak tiang ka pasal hi ka hrin piak cang le atu cu ka sinah hin keimah lei tu hin fek deuh in ai ṭem lai. Minung sin i ruahchannak a ngei deuhdeuh, a lung a fak deuhdeuh. A pasal cung in ai ruahchan deuhdeuh, a lung a fak deuhdeuh. Ai ṭem deuh cang la ti a minung sinak in ai zuam deuhdeuh. A ngaihchia deuhdeuh, a mualpho deuhdeuh. Khuaruahhar a si. Kan nunnak hin kan si cio ko lo maw? Minung pakhat sin i mithmai ṭha hmuh kan va duh deuhdeuh, an kan nek deuhdeuh. A si ko lo maw, nan tong deuh ko lo maw? Kan va kat deuhdeuh hna. An duh lomi tu an kan hman deuh kai siang lo. Kai siang lo. I siang ve hlah. Bawipa sin tu hin i siang ko hna si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu ka pasal ka sin ah ai ṭem deuh cang lai ti cu. Nang le keimah zong hi atu ka chim kha si cu. Bawipa, Bawipa kha Sia Peter Lilian nih an rak kan cawnpiak lio ka nunnak i ka philh khawh lomi te cu zei thla si ti si ahcun Bawipa le minung hi zei he thla an rak kan tahchunh cun cuai lung he khin an kan tahchunh. Cuai lung mu, cuai cuai he khin an kan cuai thlainak. Cuai lung khi khatlei hi cuai lung khi na chiah deuhdeuh le a um lonak kha a zaang deuh khi a sang deuhdeuh. Cuai a ṭikel lung khi a tam deuhdeuh, a um lonak a sang deuhdeuh. Cu ve bantuk cun Pathian le minung kan i pehtlaihnak zong hi a si ti. Kan nun hi atu tiang ah hin khi zei kan ti la ai ṭhit chihmi bantukin kan nun ah khan kai nunpi mi um. Pathian hi a ti ṭikel cuai lung ṭikel lung na chiah bantuk hin Bawipa khi thangṭhat deuhdeuh hmanh a ti. Hallelujah. Cawisang deuhdeuh hmanh a ti. Bawipa nih nangmah hi an cawi deuhdeuh ko la, an hlorh deuhdeuh ko la ti si. Bawipa lei kha a rit deuhdeuh la, a tla deuhdeuh la, nangmah kha na zaang deuhdeuh la, na sang deuhdeuh la ti. Cuti lo cun nangmah lei kha na rihter deuhdeuh ahcun na tla deuhdeuh la, na tla deuhdeuh la ti. Cucu te bak cu Leah tuanbia ka rel tikah hin a kong ka rel hin fapa pathum ka nei cang la a van ti le a tla deuhdeuh. Cu zong cun a pasal a sin ih ding kha a naunu Rachel tiang a va hal rih kha aw. Van van tuak rih hmanh mu. Fapa pathum tiang a neih le keimah ka sin an ai fek deuh an ai ṭem cang la ti cun ṭem nemmam lo tuzan cu ka sin ah rak it ve ko ti hmanh ah a naunu Rachel dawh a vai hlawh ta kha, a va nawl ta kha, a duhmi a va tuah ta kha. Cu lawng nih daw Rachel nih kha cuti si cun kha tuzan kan pa ka u sinah va it cang a ti hnu lawng dawh a u sinah va ih ko cu. Kha dirhmun ah pei Leah kha um cu a nun hi tuak hmanh u ngaihchia tuk a si ko lo maw? A nun hi tuak hmanh u zaangfak tuk a si ko lo maw? Cu tluk i zaangfak le ngaihchia a si lio ah ai fian lomi cu minung a rak banh ṭheuṭheu. Minung a rak banh ṭheuṭheunak nih khan tang i a rak thlak deuhdeuh timi kha rak i fiang lo. Sinah belte a donghnak cu a van i fianmi thil pakhat a um. Cucu a van i fianmi cu zeidah a si timi cu kan van zoh hmanh hna lai. 35 nak zawn ah khan. Fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan a ti. Cun a ti. Atu cu Pathian ka thangṭhat lai a ti i cucaah a min cu Judah a sak ee. Hallelujah! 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 Kutbengnak kan Bawipa kan thangṭhat hna lai. Fapa a nei i atu cu minung thangṭhatnak a pe ti hna lo. Minung kha ai ruahchan ti lo, minung ai ruahchin ti lo. Atu cu Bawipa ka thangṭhat la a ti lo. Pathian bak kha a van hlorh le sunparnak a van pek le cangka tein fapa a ngei le cu a fapa min cu Judah a sak kha. Pathian ka thangṭhat la ka hlorh la ti a sak hnawhmi kha Judah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khi thangṭhat ti a timi hi yada ti khi Hebrew nih khan an hman le ti ko. Khi khi thangṭhat khi Bawipa thangṭhat hlorh i ai telmi phun sarih lak i biafang an telh vemi khi a si. Khi thangṭhatnak hi lamnak in kuinak in Bawipa ka thangṭhat lai ti. Cu thangṭhatnak peknak min a sakmi khi Judah ti khi si a sullam. Cucu Judah a sakmi nih cun nihin ni ah Bawipa a thangṭhatnak in a rak chuakmi rimhmui cu vawlei ah remnak, daihnak, hallelujah. Nihin ni caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih Messiah khamtu a chuah ni le thla kan don ni caan hi a si ee. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha nun kha Leah nih khan rak nei hlah seh. Bawipa kha rak thangṭhat hlah seh law. Hi thluachuah hi minung in hlawtmi sihmanhsehlaw Bawipa nih mithmai ṭha a pek i nihin ni tiang a ho hme Messiah a nu cu a si e ti a ci ruang van hlamnak a hram a van i thoknak khan a cang men hnga lo. A nunnak ah zei bantuk hlawtmi a rak si zongah, a nunnak ah zei bantuk minung a rak si zongah, cu hlan cu a rak i fian hlan cu minung lawng te kha a ruahchan le a donghnak i a van i fian i Bawipa a thangṭhat tikah cun khuaruahhar in amah cung hrimhrim a rim a hmuimi a chuahter a thangṭhatnak a thangṭhatnak rimhmui kha tuzan ah nang le kei zong nih kan tinco vemi hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuaruahhar hi a si. Remnak a dawtmi hna a sang bik van ah hin Bawipa cu thangṭhat ko. Hallelujah. A sang bik van ah hin Bawipa cu thangṭhat si ko seh. Nihin ni an nang le kei zong nih Bawipa cu thangṭhat ve ko hna usih. Zei bantuk dirhmun kan dir zongah minung i thangṭhatnak in Bawipa tu kha hlorh deuhdeuh ko hna usih. Kan chungkhur khar zong zei bantuk dirhmun a dir zongah hallelujah. Kan fanu le kan fapa zong zei bantuk dirhmun an dir zongah kan khua kan ram zong an kan khanghpiak cu amah deuh an kan khanghpiak deuh deuh Bawipa kan thangṭhatnak aw hi thang deuh deuh ve ko seh hallelujah. A thang deuh deuh lai, an kan thah deuh deuh, a thang deuh deuh ve lai. Cucu nih cun pei a hmui tukmi a rim. Hallelujah. Chunmang zong i kan manh lomi, kan i ruah khawh lomi thluachuahnak cu nihin ni ah nangmah le keimah nunnak hmang in kan ram zong ah khin thluachuah an co ve la ti khi an co la lo ti khi aho nih dah a chim khawh? Hika hmun ni cu kan thangṭhatnak nih le na inn te i na kun i zei bantuk dirhmun na dir, na inn an in khanghpiak cuahmah lio zongah hallelujah, na fapa an tlaih i an hrem cuahmah lio zongah, a thi an chuah cuahmah lio zongah Bawipa hmai kan khum kan i bil i Bawipa kan thangṭhatnak a rimhmui cu pei a caan za ti tikah cun khuaruahhar in kan ram le kan miphun nih an co ko lai cu, kan chungkhur khar nih an co ko lai cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng a si lo cu teh zeitindah a ti? A dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh ti. Minung pa zeizah nih dah remnak hi an ser? Ram zeizah nih dah remnak hi an ser tu zan caan ah? UNP nih remnak remnak a ti lengmang le remnak hi a chuah kho pi taktak maw? Afghanistan ah zeidah si a cang kha million pa zeizah dah tu hi ai kan ram pawl cu an hei buai khawh ning hi. Debate kan tuah le ka khen an ṭhu dih hna, kan nai ngei ji zalo pawl, kan ram hruaitu pawl cu an ṭhu ko. Ka khen biahaltu an um. Cu lio i biahaltu pa pakhat nih cu lio hrawnghrang cu kan rak buai tuk ve cu mu, zan chiar hi zan nazi pakua pa hun ṭhut ti TV hmai ah zei bia thla an chim, zei thla an i ruah, zei kong thla an chim ti kha ngaih cio kha si ko. Cu lio ah ralkap pa pakhat nih a timi cu a ken hin a bul, mah kanmah Denmark mi maw, ken hin a bul le a ṭhu, an van an van van langhter le an timi cu tuzan ah hin rak ka zoh u hruaitu hna ti, rak ka zoh u law remnak daihnak kan ser nan timi le kan nupi le kan fale kaltak in nan sermi remdaihnak kan kal i hi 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 pek a phu nan ti maw? Kum cazat ca cun hi ka nun hi pek a phu ko. Na ti nan ti maw? Rak ka let u ti bak si. An dang a khar viar hna a hung hmanh nih an let kho lo. Tuak hmanh u. Fale an kaltak hna a cheu pawl cu an hong tlung le an fale sin an um duh lo. An trauma le an stress le makha kha an PTSD kha puang ciammam le an tlun ah khan an fale sin an um ngam ti lo. Anmah pi lawng ram ramtang hna khin maw inn an vai sak le anmah pi lawng an um cu. A caan ah cun mu meithal hna i kah kan fale hna hi hmuhmang lo in kan kah sual hna la ti an phang. Cu ruangah cun Afghanistan a kalmi pawl kha an stress tuk le chungkhur khar ah fanu fapa sin i a um lomi an tam tuk. Kha vialte minung hi a phu ko nan ti maw zei ruangah thla hi dirhmun ah hin khanak in a zual deuhmi dirhmun a va tlak ko a si si ahcun zei ruangah a phu maw kan caan pekmi a phu maw ka ke ken hi ka pekmi a phu maw ka let u hihi ka ke kan hi hi cu hlan bantuk in nan ka pe kho ṭhan ti maw Ka fanu ka fapa thinlung a rawk tukmi hi na remh kho ṭhan ti maw? Ka fanu ka fapa a ngakchiat lio a chuahka i ka kaltakmi ka caan pekmi vialte kha caan vialte kha ka pe ṭhan u ka khirh ṭhan u tiah nan ka pe kho ṭhan ti maw? Nan ka khirh ṭhan kho ti maw? A kenkip lo in an van hal ciam an dang a kham hna leh awk zong an thei lo kha. Vulei i remnak daihnak kan ser timi cu kha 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 si. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih remnak an kan serpiak ti khan cun zungzal a hmun. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak te tuanbia pakhat te ka van in chim ta hmanh hna la. A si taktak mi ralpi pahnih a thawh lio ah khan a ram pakhat deuh mi kha cu Poland deuh ma si Netherlands deuh dak si tlawmpal te ka van i fiang deuh le ka ngaithiam law German ral le Poland ral tin hei te ko si lo pakhat cu ti Voikhat cu ral an i tu le Christmas ni ah khan lo ah an kal le ralkap pawl cu an vai an ral putnak in an hma fak taktak khan ral cu an va kal le Poland pawl cu ramtang ah cun khi lo lakah inn pakhat a ummi te an va pha tarnu te a rak um ka pi na inn ah kan i din ko la ti si tarnu te nih cun zo hna le an hma khawn he cun a si le e rak lut u rak lut u rak i din u ti si le an inn ah cun a dinhter hna A i dinhter hna. An i din. An hma cu he thlop piak hna. Tisa in he a ṭawl piak hna, ti a so piak hna. Tlawmpal ah cun aw a van zan a van tlai deuh a thaizing kha Christmas ni zing Christmas ni ding a si. A zan kha Christmas Eve ah khan kha ralkap pawl kha a sinah khan an phami khan si. Thaizing cu Christmas lai cu si. Zan ṭim cu si cang. Van mui thluahmah cang cu lio cun van i timhtuah cuahmah lio khan inn khi ṭhong ṭhang ṭhong ṭhang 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 an ti innka cun van kuh ṭhan ko. Tarnu cu zei si hnga ti le va kal le va chuak cu Germany ralkap pawl an rak si ko. Hitler ralkap pawl an ra cang. Ral le ral pan hi an i ton ahcun zei zeihmanh a um ti lo. An i kap le thih kha bak kha si ko. Tarnu nih a timi hna cu a dumhau hruang i an van luh hlan ah bia kan kan hal ta hna la ka pi na inn ah kan tlung kho maw? A mui cang, a tlai cang, snow a tla, a ki tuk kan ralkap an i hliam. Na inn ah na kan tlunter kho hnga maw? Tuzan na kan riahter kho hnga maw? Thaizing cu kan kal ko la ti kha si ve. A zoh hna le tarnu nih a timi cu a si ne ahcun ka inn nan luh si ahcun keimah nawl nan ngai la ti. Ka bia chim ning tein nan um la, kan um ko la nan ti si ahcun umnak nawl kan pek hna la ti bia kam ter ta hna kan um la ti bak kha si kan um la ti kha si le a si ne ahcun ti si le an rak lut an rak lut le chimmi si kha khatlei ah German Hitler ralkap khatlei le Poland ralkap van i tong ko cang thok thek thok thek van ti ding kha si ko an timi cu tarnu nih kha ka fale hna nau le hna atu zan cu Christmas Eve si cang mu thaizing Christmas ni a si cang cucaah cun mi khamtu Messiah vawlei a rak chuah ni vawlei ah remnak daihnak dawtnak rak tlunpi ni si ti hallelujah vawlei khamtu dingah vawlei khamtu bawi a rak chuah ni a si ka inn kan luh hlan zongah ṭha tein kan ti cang hna um rih u a ti hna le inn chung i a ummi pawl zong kha va chimh hna ti si ka palh sual mu kha ka inn nan um caah cu tu cun cutin sila kha ta khan sila tiah ṭha tein na chimh hna le ahohmanh a timi hna cu nan meithal chia u hallelujah tuzan cu rem zan rem daihnak zan a si ti rem zan a si cang daih zan a si nan meithal chia u khatlei khatlei ah chiahter dih hna a timi hna cu kha hmunkhat te rawl kan ei ṭi hna lai nan nih ka te nan i thlop ve ko la ka han nan um ve ko la a herh a si si cun hi Christmas dih hnu tu khin nan duh le nan duh ning paoh um ko u vawlei ah remnak daihnak a tlun ni a si ti e an ti lan um le pakhat le pakhat cu an i hmuh ka cun an i ṭih pah an ti mu an catial dan ah khan te an i ṭih pah China bel in khatlei ralkap ai khawngmi kha sibawi an nei lo. Khatlei ralkap nih khan sibawi an ngeih si an neih. An ralkap cu tlawmpal an um khan meithal zong cu an thiah veve cu ti ko. Tlawmpal an van um khan pakhat le pakhat kha si an van i thlop piak, an van i ṭawl piak. Si cu an van i thlop, an van i nua, an van i men piak le tarnu te nih rawl a chumhmi kha hmun khat te lunglawm tein an ei ṭi ciammam hna le cuka i i kah le i thah le i nawn nemmam bia cu chim hlah. Na cungah Christmas daihnak lawmhnak um ko seh, nannih cung zongah Christmas daihnak lawmhnak um ko seh tiah a thaizing ah lunglawm tein an lam an i ṭhen e tiah catialtu pa nih ca ṭial. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kutbeknak kan Bawipa kan thangṭhat hna lai. Zoh hmanh u mu, vawlei ah hin ral le ral hmanh i ton ahcun zeidah a um ti kha khan i thah veve ding si ko. Sina belte an thinlung ah daihnak taktak, an thinlung ah remnak taktak cu aho nih dah a ser? Nihin zan tu thla kan don cuahmah mi kan nunnak ah nangmah nih hmunhma run la ko tiah kan don cuahmah mi mi khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih kha si ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu zan caan ah kan chungkhur khar ah daihnak taktak, kan ram ah daihnak taktak, vawlei nih daihnak taktak ti kan hmuh khawhnak hi cu kan vawlei fimthiamnak hin a si lem lo dawh. Kan cawnsannak hin a si lem lo dawh. Kan tangka zong ah hin a si lem lo dawh. Ram rum, ram ṭhawng, ram ṭha kan um ruang zong a si lem lo hi aw. An rum deuhdeuh, anmah le anmah nih do deuhdeuh, an buai deuhdeuh, keimah min thang deuhdeuh si an i tinak lawng dawh chuah ko hi. Daihnak taktak timi cu atu zan ah kan van chingmi a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak, daihnak um ko seh tiah ti mi khamtu Messiah sin lawnglawng kan hmu. Cucaah cun tu zan caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu cu remnak, daihnak taktak cu a luatmi, a hmuimi a van chuahnak taktak cu zei in dah ai thok ti si cun a sang bik van hin Bawipa cu thangṭhat si ko seh tiah a mi a fale hna nunnak ah a rak chuakmi thangṭhatnak in a rak luangmi remnak daihnak a si. Cu thluachuah cu na innchungkhur khar ah tlung ve seh law, Khrihfabu ah tlung seh law, kan ram cang zong ah tlung ko seh timi thawngṭha kha tuzan caan ah kan hrawmh duhmi hna a si. Kai lawm tuk hringhran. Thawngṭha ngaimi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh.